Муркаш районӗнчи Катькас ял тӑрӑхӗнче пӗр вӑхӑт унти паха ҫӗрсене ултавҫӑсем ярса илнӗ тесе самаях шӑв-шав ҫӗкленнӗччӗ. Халӑхпа лаҫсем ҫине тӑнипе кӑна вӗсене суд урлӑ каялла тавӑрма май килнӗ. Халь вара унта 118 гектар ҫинче нумай ачаллӑ ҫемьесем кил-ҫурт ҫавӑрма пултараҫҫӗ. Ҫӗр хуҫи пулма ирӗк паракан пӗрремӗш сертификата паян Муркаш администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ростислав Тимофеев пачӗ. Ҫӗрӗлес ыйтупа Муркаш районӗнче паянхи куна нумай ачаллӑ 79 ҫемье черетре тӑрать. Пӗтӗмпе вара пурӗ 244 ҫемьен ӑна илме ирӗк пур. Вӗсенчен 24-шне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ ӗнтӗ, иккӗшне ҫурт-йӗр хӑпартма ирӗк панӑ. Катькас ял тӑрӑхӗнче уйӑрнӑ вунӑ сотка ҫӗр ҫинче ҫурт хӑпартма ирӗк паракан сертификата илекенсенчен пӗрремӗшсем Муркашра пурӑнакан Грачевсем пулчӗҫ. Анне кунӗ ҫывхарса килнӗ майпа пире ҫак ҫӗр сертификатне панишӗн пирӗн ҫемье питӗ савӑнать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн виҫӗ ывӑл. Эпир тахҫанах шутланӑ, иккӗ пулсассӑн та пӳрт лартмаллах пуль тесе. Хӑҫан виҫҫӗмӗш ачапа сертификат ҫӗр участокӗ параҫҫӗ тесессӗн тата вӑл Катикасси сельский поселени сельский поселенинче тесессӗн Атӑл шывӗ хӗрринче хитре вырӑнта Шупашкартан та инҫе маррине пӗлсессӗн эпир татах та савӑнтӑмӑр. Хальлӗхе Катькас тӑрӑхӗнче уйӑрнӑ лаптӑкра 23 гектар ҫинче 111 Муркаш ҫемйин харпӑр-хӑй ҫуртне ҫӗклеме май пур. Ыттисем сахал хутлӑ эконом-класлӑ ҫуртсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне унта икӗ ача сачӗ тата 1200 вырӑнлӑ шкул тума палӑртнӑ. Пӗтӗмпе вара Муркаш ҫӗрӗ ҫинче 806 ҫемьен ҫурт лартмашкӑн май пулӗ. Вӗсем ытларах Шупашкарта пурӑнакансем. 18 ҫӗр участокӗ пур паян ытти ял тӑрӑхӗсенче. Муркашра та пур ҫакна. Муркашра та ҫур час туса хатӗрленӗ асфальт хири, асфальчӗ те юнашар, ҫутти те, газӗ те юнашар каять. Анчах та ҫак 118 гектар пирки калаҫма пуҫласассӑн пурте ҫавӑнта илес шухӑшпа пурте паянхи отказываться тӑваҫҫӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр. Ӗнтӗ ҫак ҫынсен мӗнне шута илсессӗн, шухӑш-кӑмӑлсем шута илсессӗн, ҫаплах ӗнтӗ малалла та ҫак Катькас, Катикас тӑрӑхӗнче, Мӑн Сӗнтӗр тӑрӑхӗнче, Мускакасси тӑрӑхӗнче малалла ҫак ӗҫсене туса пымашкӑн, ҫавӑнта вӗсен Степан ҫын ҫавӑнта пурӑнас кӑмӑл пур-тӑк, ҫавӑнта ҫурт лартас кӑмӑл пур-тӑк, ҫавӑнта ҫӗрелес кӑмӑл пур-тӑк, вӗсен кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшас пулать. Ну, ытти ҫӗрсене те, ытти ҫӗрсене, ытти майсене те туса пымалла пек туйӑнать. Пӗтӗмпе республикӑра нумай ачаллӑ 4000 яхӑн ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илме черетре тӑрать. Вӗсенчен чылай пайӗ Шупашкарта пурӑнакансем. Унсӑр пуҫне пинте ултҫӗршне паянхи куна ҫурт-йӗр хӑпартма, дача тума, пахча-ҫимӗҫ ӳстерме лаптӑксем уйӑрса панӑ. Черетре тӑракансене ҫитес вӑхӑтра пурне те ҫӗрпе тӳлевсӗр тивӗҫтерме шантараҫҫӗ чиновниксем. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.